Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syalilika saa 1:30 wa wĩoo. Tĩ matukũ 10 mwainĩ wa 8 mwaka nĩ 2021. Wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa na weetha na mũthenya wa kwaĩla. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngaũvikĩĩe na kũmanyĩthya maũndũ ala makĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua, nake Sharon Ndinda nũkwĩtha aitũalyũlĩla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlei tũkwate maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũtwaĩĩsya kĩkalo na ndongoi kĩvathũkany'o. Gavana Profesa Kibwana kwasya kyama kya Wiper ta kĩũkĩa ayĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kyama kya UDA kũvingũa ovisi woo ũmũnthĩ Kamũw'ongo Mwingi ya ĩũlũ. Ngusanĩsyo kũkũsĩĩwa Tala katĩ wa matatũ sya Makata, Kam na Naekana. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya tũtambanie ĩmwe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ĩngĩ no tũneenanie nthĩnĩ wa ũtũmani mũkuvĩ vala ũtũma kwa namba itũ ya studio 23915, 23915. O ĩngĩ no tũatĩĩe nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, vala Facebook ũtũkwatya na Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official na Instagram Mũtongoi_TV. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya tũtambanie ĩmwe nginya mwĩso wa vilingi wa maũvoo. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwatwaĩĩsya kĩkalo na atongoi ma syama kĩvathũkany'o kũneenanĩsya maũndũ kauta makomenetye nthĩ ya Kenya. Ũmbano ũũ na ũla watwaĩw'a vomanĩ ya mũsumbĩ kũya Mombasa wavikwa nĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa Wiper, mũtongoi wa ANC Musalia Mudavadi, mũnyanyae wa Ford Kenya Moses Wetangula, Gideon Moi wa KANU na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Katĩ wa maũndũ ala ndongoi ii syaneenanĩsya nĩ ũndũ ũwau wa COVID-19 ũetete ũkũno vaa Kenya na ũndũ ũkwati wa nthĩ ũtonya kwaĩlw'a, vata wa ũũmwe, ngwatanĩo na mũuo wa nthĩ. Kwĩ ũmũnthĩ, President Uhuru Kenyatta nĩwakomana na ndongoi kauta, evo mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, Moses Wetangula wa Ford Kenya, Musalia Mudavadi wa ANC, Gideon Moi wa KANU, o vamwe na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Ũu nĩ kwonany'a kana President Uhuru Kenyatta ũendee na ũkwatany'a atongoi aa manene na wasya ũmwe mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Ĩtina wa atongoi aa kwonany'a kũaanĩka kwĩvo kũthela kwa ngwatanĩo ya kyama kya NASA, na ĩla atongoi aa manatũaa, vala yu manaseũvisye ngwatanĩo ĩngĩ ya One Kenya Alliance, ĩla yĩ na kyama kya ANC, Wiper, Ford Kenya na KANU. We'll begin the process of getting out of NASA because that coalition's term is coming to an end. So the answer is yes, it is our history. The second question, as you have seen from the statement, we are going to invite like-minded leaders, and there are going to be many, and there are many have expressed their interest. So treat this as the forefront team. We're going to have a bigger team going forward. Let me make it very clear that these parties, under the Political Parties Act, are run through organs, and the organs of the parties must meet. And this Friday, we're going to call parties and their organs to start those discussions so that we make it formal. We don't want to speak on behalf of the various members who are not here. And as you can see, we are only representation of a few of our colleagues. Wakati ule nilikuwa nikisema NASA hawa, lakini siku hizi inaonekana NASA ilinaswa. Ĩĩ, twasya NASA hawa. Amwe mesonaswa ta Raila nesa kwĩthĩwa endia atĩ ũũ. Kalonzo nake nĩwĩyumĩlĩtye na kwĩkũna kĩthũi ayasya ndesa ona vanini kũkwata mbau mũndũ ũngĩ ũsakũaninĩ ũũ ũkĩte. I will be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Nilitangaza? Nilitangaza? Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Bwana, wanaanza kutetemeka. Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Kwĩ ĩyo ndongoi ĩĩ ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũnambĩlĩlye maovisi make ma kwĩyũmbanĩsya kambeini sya kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ kũya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi. I want to assure you that fixing our economic meltdown is doable and is achievable. While doing this, what I hear Kenyans to be saying is that they want a government that protects them from harm, not one that hurts them. We cannot elect leaders who seek to exploit our fears for their own political survival. Na kũkwĩ ũmũnthĩ kwĩana valũa ũla watũmwa nyũmbanĩ sya kũnyaĩĩkya maũvoo kuma vomanĩ nene ya silikalĩ nĩ kana President Uhuru Kenyatta akomana na ndongoi ii kũneenanĩsya maũndũ meũkonia ũwau wa ĩkua ya corona, ũkwati wa nthĩ ĩno ũla ũendee na ũkũnĩka vanene, o vamwe na maũndũ meũkonia na mũuo wa nthĩ ĩno twelekele ũsakũanĩ mũnene ũkĩte. Ngilivotea vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Gavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩwasya kana kyama kya Wiper nĩkĩũmũkĩa, na ĩkyo kĩtumi kĩũmwĩa aeke kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũmwĩta nthĩnĩ wa nzama ya kwaĩlya mĩtuo ya kyama kĩĩ. O na ũu wĩ o vo, ndongoi kauta sya kyama kya Wiper nĩsyakũlya magavana atatũ ma Ũkamba mamũkwate mbau mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022, maiweta ena ũtũĩka wa kwĩana kũtongoesya nthĩ ĩno. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ. Matukũ maendee na ũthela, mũthenya wa ũsakũani naw'o nũnathengeea. Ĩndĩ ngengelete na mbaũkaya ya londi wa mũthya wa ituu sya siasa, ĩlembeta ya Ũkambanĩ o yĩ na ndongoi itatũ ila syĩ na mea ma kwosa kĩvĩla kĩnene State House. Gavana Kibwana wa Makueni, Mutua wa Masakũ, na ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, onthe kuma ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ me na mea ma kwĩtya ũsumbĩ. Gavana Kibwana nĩwambĩĩisye ũvuva vilingi wa vaasa, na ĩndĩ nthĩnĩ wa kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kĩnene, Kibwana easya ata? Nĩo, no, nĩo, w'o, w'o. Ũneeni wake wa kana mbaĩ noyo ĩkwĩsa kũka vamwe na kũnyuva ũmwe woo, na ũla meũmwoveea nthwau sya kũlũkany'a na ala mekwĩtya kĩvĩla kĩĩ kĩnene, ũũ nĩw'o wasya wake na ũla ũkwonany'a ndende ya kũkwata mbau mũndũ ũla ũnũũvĩtũkĩthw'a nĩ mbaĩ kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kĩnene kya ũsumbĩ. Ũu ĩ mbaĩ yo nĩyaĩle kwĩthwa yĩ kĩndũ kĩmwe. Na mbaĩ ĩsu ĩkesa kwasya, "Twenda ngania aende mbee." Maasya nĩ Kĩvutha nĩende mbee. Maasya nĩ Mũtũa aende mbee. Maasya nĩ Kalonzo aende mbee. Yu kwoou, yu kwĩwa kana ithyĩ amwe tũeke kwĩtya nĩtũkwanangĩa mũndũ ũngĩ. Ĩsu ti point, nũndũ eka twambe ũthi Ũkenya we. Twenda Ũkamba, twenda Ũkenya, no ta ĩla marathon ĩla ya Kipchoge. Mũndũ akanoa yo nzĩanĩ, ũngĩ atavikĩte Kiambu. Nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya wa kyama kya Wiper mũsyĩnĩ wa Ilovi Karen, ũmbano na ũla ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo wa Musyoka yĩthĩiwe yĩivingũa ovisi na ũla wĩsĩkanĩe ta Command Center, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o e vo seneta wa Kitui Enoch Kĩĩo wa Wambua, ũla waĩ mwene kĩvĩla wa KMTC Philip Kaloki, na ma MCA kauta ma kyama kya Wiper mayenda magavana ma Ũkamba na ala mekwenda kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ kũekana na ĩtambya yĩu na kũmũkwata mbau Kalonzo. Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwosie ĩtambya ya kwĩtya ũsumbĩ wa Kenya. Na Stephen Kalonzo wa Musyoka e need support ya andũ onthe, twambĩĩte kwake nza mũsyĩ Ũkambanĩ. Kwoou onthe atongoi monthe ma Ũkambanĩ, twambĩĩte na governors, Charity Wangilu, Governor Mutua, Governor Kibwana, monthe yu masyoke kũsupport Kalonzo kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, na ivĩla isu ingĩ makwenda, isu tũkamanthana nasyo o ĩtina. Na nĩwaneena aya asya nũkwĩthĩa aendee na kwĩkĩa andũ onthe vamwe, mbaĩ syonthe syũke vamwe, na wĩsa kwĩthĩa kambeini kake ayambĩĩa, nĩwaneena na atongoi aingĩ nĩ kana moke vakuvĩ nake, nĩ kana wĩse kwĩthĩa tũikũvika mwaka ũũ wĩthela na tũyambĩĩa mwaka ũsu ũngĩ, wĩse kwĩthĩa atongoi aingĩ nĩmamũelewa. Party leader witũ, ũla nĩwe ndongoi ya Akamba, nĩwatwony'a nzĩa ĩla twaĩlĩte kũatĩĩa ũsakũaninĩ ũla ũkĩte, na twamũnenga mwanya kũmantha o andũ atongoi angĩ ala matonya ũkwatĩanĩa nake kũseũvya silikalĩ. Kĩndũ kĩla ũneeni wa Kibwana ũkumĩlya Wiper taĩ nĩ ũmũkĩa. Yu kwoou, wona mũndũ atĩ waĩle kwĩtya, nũkũkĩwa. Na nengĩ Makueni nevo kĩthoo kya siasa ila syumaa ngala. Na andũ ma Makueni mekawa mũno wa wĩa na wa siasa. Yo namo ma MCA na ateti kuma vaa Makueni mayenda ngwatanĩo ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũkwata mbau ũmwe ũla ũkwĩtha ndathingithya kĩingũ kya kũkitĩa ũsumbĩ kuma ĩlembetanĩ yĩĩ. Lakini nzoka, nũndũ yĩsĩ kana syĩ kaũ, kasoka kamwe kekalaa Lamu, kangĩ Kisumu, kangĩ Makueni. Ĩndĩ nzoka ikaelya ũkwata lelũ wa uya Makĩndũ, vai ngalĩ ĩsĩla vo. Kwoou ngavana, nĩenda ũkũlya with due respect. Ũte ũsonoka mũndũ yeyote, twĩte ta mũtumĩa wa Makueni. Na yambĩlĩlye vaa ve seneta, ambunge aa me a Maanzo, ambunge aa me a Kĩvasũ, ithyonthe, vamwe na speaker, na mbunge na assembly yaku ĩtongoew'e speaker. Tĩkale nĩ ta andũ ma Makueni tĩneene. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo ndĩripotĩa, nĩ ta wa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Kyama kya UDA na kĩla kĩũkonanw'a na mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩkyavingũa ovisi wakyo wa mbee Ũkamba wa Kamũw'ongo Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. O tondũ Lina Mũsangi ũkũtũelesya nĩ kana ateti ala mavingũa ovisi ũsu measya ona kũtw'ĩka kĩsio kya Mwingi kyonekaa ta ngome ya Kalonzo Musyoka, nĩ mũtalatala wa IEBC kwenda kĩla kyama kĩvingũe maovisi kĩla vandũ Kenya. Kĩama kya United Democratic Alliance kana UDA kĩtongoesyo nĩ ndongoi sya kĩũteti kauntinĩ ĩno nĩsyavingũa ovisi wa kyama kĩĩ sokonĩ wa Kamũongo ũla wĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. Ovisi ũũ wa kyama kĩĩ nĩw'o wa mbee kĩsionĩ kĩĩ na ũla ũvingũiwe Mwingi ya ĩũlũ na kũla nĩkw'o umo wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Onene ĩtina wa kũvingũa ovisi ũũ, Paul Mutisya na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya seneta kauntinĩ ĩno, nĩwasya kana ona kwĩthĩa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka kwĩthĩa yumĩte Mwingi ya ĩũlũ, nĩmanonie nĩ ũseo kũvingũa ovisi ũũ vaa, nũndũ nĩ ũmwe wa wĩanĩu wa nzama ya ũsakuani na mĩvaka kana IEBC. Actually, nĩ requirement ya IEBC kana kyama kyaĩlĩte ũvingũa maovisi kĩla vandũ. Vonthe vala kĩkũũngamya mũndũ, nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa ovisi. Yu kwoou, nĩtũtendee na kwaanĩsya requirements sya IEBC kwĩ tene. Nĩwĩsa kwĩthĩa nĩteethĩwa na ovisi every constituency, nĩtũũniti ovisi. Na if possible, kĩla vandũ, kĩla ward, tĩthĩwe na ovisi, nĩ kenda wĩthĩe tĩvika 2022 ithyĩ tĩ compliant. Kwoou tĩũkĩte nĩ ũndũ wa kwĩthĩa tũkie bedroom kwete kaũ kana kyaũ, tĩ comply na IEBC requirement. Ĩngĩ nĩwamĩkũlya mbaĩ ya Akamba ĩkwatana nĩ kana ĩkalike silikalĩnĩ ũsakuani ũla tũendete. UDA nĩkyo kyama kĩla kyũkĩte kwosa silikalĩ Kenya. Yu kwoou Akamba, nĩngũmũkũlya, tĩikatate kũtiwa nza wa silikalĩ ũndũ tĩnekalile nthĩ wa silikalĩ kuma 2013, ta yu support ko ye koti kana yaĩ NASA, tavalũka, tasyoka ĩngĩ tĩna support NASA, tĩnatiwa nza wa silikalĩ. Yu tĩnatatie kwĩvĩta mũsumbĩ oke vaa, mũsumbĩ anaemwa nĩ kũka nũndũ oka kũla kwĩ ũũ na ithyĩ tĩyĩ silikalĩnĩ. Tiilye nza. Yu ĩĩ no tĩlikile silikalĩnĩ Akamba tĩkwenda na tĩtekwenda. Na tĩlika na UDA. No yo ĩseũvya silikalĩ ĩla yũkĩte na Mheshimiwa Ruto. Yu kwoou tĩyũmbanieni kũlika silikalĩnĩ nĩ kenda tĩtwete Ruto kũũ oke atwetee maendeeo. Nũndũ talea ũlika silikalĩnĩ oosa kĩvĩla, tĩkekala ũndũ tĩnekalile nza kĩvĩla kya NASA kyooswa. Nũndũ tĩaaosa kĩvĩla. Ĩla Jubilee yoosie kĩvĩla tĩ NASA. Akamba tĩnatiwe nza myaka 10, tĩnakw'a mbevo, nĩtũsyoka mbevonĩ ĩngĩ. Tĩyumei mbevonĩ tĩsisyeni, na tĩkweka ũkengwa na andũ ala makwenda ũnene moo, mai maya kũya ĩũlũ mavũna. Ithyĩ maasi kũũ tĩte mawĩanĩ, tĩtiwa vaa tĩng'ethetye no myaka 5, now'o vala matwanĩkie ta kyondo nĩvo makũka ũtwanwa ĩngĩ. Agnes Kambua nake nĩwasya kana kĩtumi kya kũvingũa ovisi ũũ vaa sokonĩ ya Kamũongo nĩ kũete vakuvĩ na andũ ma Mwingi ya ĩũlũ. Nĩ kũete andũ vakuvĩ na kĩla methĩĩtwe mookũlya nĩ UDA nĩ kyaũ, Ruto e vaa, na ala masyasyaa Ruto naaũ. Kwoou kĩndũ kĩla tũkwĩka ti kĩndũ twĩvithĩte, nĩ kwĩthĩa nĩ ũmwe katĩ ka andũ ala meetĩtye ivĩla. And again, nĩ mũnini wa mũsumbĩ na nĩwĩsĩkĩe everybody. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kamũongo Mwingi ya ĩũlũ nĩ Lina Mũsangi. Onakwa nĩ wĩkwatyo wakwa kana ithyĩ Akamba tĩyaanĩkwata kyondo ĩngĩ. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya ateti ala meũsindana nake maumanwe na mĩtuo ya kũthooesya Akenya wia, aimenda methĩwe na agenda kwa ene nthĩ. Aineena kavinda kala eĩkomanĩte na ndongoi kauta kuma kauntinĩ ya Kitui mũsyĩnĩ kwake Karen, Ruto nĩwenda ndongoi ila ikũkũnĩa maleve mũvango wa trickle down economy syelesye ene nthĩ ũndũ mũvango ũsu ũvĩndũa mathayũ ma Akenya. Ndongoi ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩu nĩ mũyumbe wa Kitui ya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai na ũla waĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Ilovi Jonathan Mweke na ma MCA 15 kuma Kitui kya katĩkatĩ na katĩkatĩ wa ndongoi ingĩ mbingĩ. Hawa watu mmeenda huko, sasa kiti sawa. Hello? Ati kwa sababu mumeenda huko, kiti fanya nini? Hapa kuna 15 MCAs wamepigiwa kura na wananchi. Na yule mtu amepigiwa kura na chama ya Wiper ni mmoja peke yake. Na saa hii amevaa kofia ya UDA. Kwa hivyo hawa ni viongozi mahasla, hawaelewi mambo ya chama. Mimi nilienda na chama ya Jubilee na nikachaguliwa. So mambo ya vitisho ya chama kuhusiwa uoga ya kwamba Kitui hautapata kiti ukiongea mambo ya Ruto, jamani, tafuteni kitu ingine ya kuuzia sisi viongozi wa Kitui ambako tuko Hustler Nation. Kuna, ukiangalia kama wale viongozi wako juu, wenyewe waliongea na watu wakawakubali. Iko makosa gani Nimrod nikiongea na watu wanikubali? Iko makosa gani Mweke akiongea na watu wamkubali? Kwa hivyo ni competition. Na mambo ya vitisho, wakati tunafanya competition, tuwache vitisho. Kwa sababu ile kitu inatafutwa huko kwa hawker, na wale wanasema wanatafuta wasaidie Wakamba, ndio Nimrod anatafuta hapa kwa Hustler, nisaidie Wakamba. Na siwezi ongopa nikisema hivyo. Whatever Kalonzo is looking for, whatever Wiper is looking for in hawker is what Nimrod is looking for and is what Mweke is looking for in UDA. And that is going to State House to serve our people. Kila mwanaume na mama wakuje kwa wananchi wa Kenya na agenda, wawache vitisho, na wakuje na track record. Wasituletee wimbo tu ati, "Oh, Tibim, oh, Tialala, NASA huyu." Hapana. Come with your track record, my friend. Ama namna gani? Eh? Na ndio mnaona iko shida kubwa hii Kenya, ni kwamba kuna watu walituzoea vibaya. Hawajawahi kuuza sera yoyote. Kazi yao ni slogan. Eh? Na yote yawezekana bila Moi. Ikapitia hapo, ikakuja Unbwogable. Ikatoka hapo, ikakuja Tibim. Ikakuja hapo, ikakuja Tialala. Ikatoka hapo, ikakuja NASA hawa. Na wamekuwa wakipigiwa kura kwa hiyo maneno. Saa hii tumewaambia hapana, leteni sera. Wacha tuongee uchumi. Sasa wamechanganyikiwa. Bana, no. You have shortchanged the people of Kenya for far too long, my friends. Yes. Now you have no choice. You have no option. You cannot get it through fluke anymore or sloganeering. Tibim will not help you. You have to come to the people of Kenya with an agenda. Tell us. We are saying the Hustler Nation is leading the economic revolution starting from the bottom. Mũsyaĩĩsya maũvoo asu makonetye mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩmo matũnenga ĩvuso ya mbee ya ũkwata ũthũmũo. Ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩsyokethetye mĩtũkĩ na maũvoo mbeange nĩendee na kũsomethya na kũmanyĩthya maũndũ ala mavikĩĩa ũkĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna anakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna ambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. We nĩwĩsĩ ngunga sya kĩsũla ila syĩ syĩmanĩ sya Kyũlũ? Ngunga ii syaseũvĩkie ĩtina wa kũlivũka kwa syĩma isu, kana kĩla twĩtaa volcanic eruption. Ngunga ii nitumĩte syĩma sya Kyũlũ simanyĩka nthĩ yonthe na atalii aingĩ kũtembea vo. Kũlika ngunganĩ isu kũikumĩla mũthya kwaĩle kũkua masaa atatũ kana ana. Nũndũ ngunga ii syĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nĩ waĩlu kũlika vo wĩ na mũndũ kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ ũla ũsũvĩaa nyamũ isu. Kase, kase we, kwoka, kwasembanga ũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiaũtavisye stress nĩ ĩsokũa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya. Hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku vinyie *812*966#. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Hata rumba. Rumba unapata. Mtu akitaka Lingala. Akitaka Lingala, pia atapata. Kanyimbo za kanisa. Wapi mikono? Mikono! Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Safaricom. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũtambanie ĩmwe nginya mwĩso wa maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngusanĩsyo sya ũthũkũmi wa matatũ nĩsyakusĩĩw'a mũsyĩnĩ wa Tala katĩ wa sacco sya ũkui sya Makata, Kam na Naekana, ĩtina wa sacco ya Naekana kũnewa mwanya wa kũkuanĩa kĩwanzanĩ kya ũkui kya Tala kwa silingi 100 kuma Tala kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Athũkũmi ma Kam Sacco na Makata Sacco measya ngwatanĩo ĩsu ya Naekana yenda ũmanangĩa wĩa woo. O na ũu wĩ o vo, amwe ma ene nthĩ nĩmethĩĩtwe maikaya mũno kũĩva mbesa mbingĩ kũthi Ilovi, na ĩtambya yĩĩ yosiwe, yoswa maisye nĩ ũtanu kwoo. Boni Mutisya nĩ mwandĩki witũ. Ũũ nĩw'o maũndũ mailyĩ mũsyĩnĩ wa Tala, mwĩkanĩsyo mũvyũ wa moko na ndeto katĩ wa athũkũmi ma makundi ma matatũ kĩvathũkany'o, ĩtina wa ikundi ya ũkuani ya matatũ sya Naekana kũlika kĩwanzanĩ kĩĩ na kwambĩĩsya ũkuana kwa mathooa manini. Shida hawataki tubebe route ya Tala na TLB tuko na kwote. Tunashangaa shida inatoka wapi? Tunasikia ni chairman wa Makata ana organize hii mambo yote. So sisi tunaomba serikali iweze kutusaidia tubebe hapa, vijana wetu waweze kupata kazi. Na tunaomba vijana watakuwa wazuri, hakutakuwa na wizi, na hakutakuwa na walevi na hakuna vita. Kaũ ũendee na kũsĩwa katĩ wa athũkũmi aa ma ngalĩ, twĩneena nao ma ngalĩ sya Naekana measya methĩĩtwe maithĩnw'a mĩthenya kauta, na ĩtina wa kĩthito kya kũneena na amwe ma makundi aa angĩ namo nĩmaemie na kũneena na andĩki ma maũvoo. Kwa sacco zingine hawataki tubebe. Tumeambia Kanjo sisi hatuna shida, hata tukionyeshwa stage ya county, hata tupewe pande ya nyuma kabisa, sisi tuko sawa. Na competition ni kitu mzuri sana, huwa inaongezea economy ya area na watu wengi hupata kazi. So sijui kwa nini Makata na Kam Sacco wanatusumbua. O na wĩ o vo kaũ ũendee na ũkũsĩĩwa, amwe ma ene nthĩ nĩmaonany'a ũtanu woo na kwasya ĩtambya yĩĩ nĩtonya kwĩthĩwa yĩimetethangy'a kwĩthĩwa maĩvaa mbesa mbingĩ kuma mũsyĩnĩ wa Tala kũthi Ilovi na mĩsyĩnĩ ĩla ĩngĩ. Tũnendaa Ilovi na silingi 350, lakini yu tũthi na 100, na nĩmekie o nesa. Ngalĩ singĩvangwe na syongelangwe. Thela tũkendaa na 100 tũkasyokaa na 100. Sacco isu ti nthũku, especially makaiwana na mako, bora wĩa ũthũkũmwe. Maũndũ mentha me sawa. O ĩngĩ athũkũmi aa nĩmesĩ kana ĩtambya ya kũlika mũsyĩnĩ wa Tala na kwambĩĩsya ũkui nĩ nzĩa ya kũola ũnyivu wa mawĩa kwĩ amũika matĩĩte mĩao yonthe ĩla yalanĩtw'e ya ũkui nĩ silikalĩ, vate kĩmena kana kwĩthĩwa na ũthũ na makundi ala angĩ. Naekana ni kama rehabilitation center. Tunataka vijana waache pombe, waajiriwe, na kijana yoyote yule ako na barua analeta kwa ofisi ya Naekana, nafasi ikipatikana anaandikwa kazi. Kwa ufupi, si hatujakuja vita, tumefuata protocol zote za serikali, lakini kaunti ya Matungulu inatusumbua. Ngalĩ sya makundi ala angĩ na ila syoneka syamba kũũngamya ũkui kwa masaa kauta, yu athũkũmi masyo mena ĩvinda yũmũ kũamũa kũtheeangya mathooa kumana na ĩtambya yĩla yeũ yoswa kwĩ ũmũnthĩ. Tũĩvasw'a 300, wĩoo kwatuka tũĩvasw'a 405, na etha itũkwata o ngalĩ ingĩ mbingĩ, ũkesa ĩthĩa mũndũ ekuma vaa eũthi Tala nũkũĩva silingi 100. Nũndũ wananchi tũkũũmĩsw'a. Etha mũndũ nũkuma Ilovi eũthi Nakuru akaĩva 300, na kuma vaa Tala ũthi Ilovi, calculate the kilometers, ndio muone vile tunaumizwa. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Tala, vaa Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya ene ivĩla sya atwai ma mota sya bodaboda mũsyĩnĩ Kitui nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atwai ma mota mũsyĩnĩ wa Kitui na ala meũweta kana mayaatwaĩĩsya ũnyuvani na kũsakũa ene ivĩla ii makwatie myanya mĩnene sekitanĩ isu, o tondũ Onesmus Kyalo kũtũelesya nĩ kana nĩmeenda ũnyuvani mweũ ũtwaĩw'e ĩngĩ. Ĩtina wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV kũete kĩlungu kĩ mwanya kya thayũ kamotanĩ, kĩla kĩnonanĩsya ũtongoi wa atwai ma tũmota mũsyĩnĩ wa Kitui, yu ve na nguthu ya atwai ma tũmota meeyumĩlya na kũleana na ũtongoi ũsu, maiweta kana mayaasakũa atongoi asu na menda ũnyuvani ũngĩ ũtwaĩw'e. Machairman ala twĩ namo oyu, kuma 07, twaĩsa wĩthĩa na uchanguzi, na twĩkaa kũw'a mũndũ asĩ nĩ chairman, na twaĩsa ũmanya ũndũ wasakwangiwe, na twĩsaa kũmanya kwĩw'a tũkwĩtwa tũke tũsakwane. Kũu tũkwe andũ ma bodaboda ma Kitui County nĩmakwenda openness ĩsu sithe mamanya ĩ, Wetha nĩ mũndũ wa bodaboda, wetha next year twĩsĩ, next year mwei wa kelĩ ũkethĩa na ũchaguzi wa bodaboda. To yu twĩ na machamani. Na especially ta ĩvinda tũkĩte kwa siasa, andũ maingĩ mayumĩlasya. Ũkwĩw'a nĩ chairman, nĩ chairman, nĩ chairman. Na waisya ndũkwĩsa kwona ũtongoi w'o. Nĩtũkwenda wĩse kwĩthĩa, wetha nĩ chairman, wĩ mũsakũe andũ, weta andũ ma bodaboda, kana youth ala angĩ wĩ mũndũ ũsakũĩtwe. Ĩndĩ ti we wayumĩlya vandũ, ĩta wĩthi vandũ, nũndũ wa intention yaku we mwene, wĩte chairman, kana kwasya ve andũ vokwakilisha. Kyu kyu tũkwenda kũlea nakyo kya andũ ma Kitui County. Pandeni witũ, ũthũkũmi witũ wa bodaboda, twĩthĩtwe tũkwa twĩ na atongoi ala matũtongoesye ta mo machamani maitũ, isipokuwa no twatĩĩa ithe nĩtwĩsĩ mo machamani maitũ, ĩndĩ nĩna ĩkũlyo kwoo, w'o ũsakũani wa Kitui wasakũaniwe ndĩĩ, na tũsakũanaa ata? Nĩtũkwenda ũmanya. Nũndũ kuma vala nambĩla ũtwaĩla bodaboda, ndyaaĩsa kwona twĩna election ya boda, ya kũsakũa atongoi maitũ, na nĩkwatĩ nĩkyo kĩtumi tũtongoesw'a naĩ, nũndũ twĩthwaa na election. Nonaa kaunti ila ingĩ ta Masakũ, ĩvinda ya myaka 3 mesakũana, mesakũa mũtongoi ũla makwenda. Ethĩwa ũla naĩ vana mathũkũmie naĩ, memumya makwĩkĩa ũngĩ. Ĩndĩ Kitui oyu twĩ na vakuvĩ myaka 10 na kĩndũ, twenda ũvika 20, tũyasakũana. Mũtongoi no ũla na no ũla. Ngwatanĩo ya ene ivĩla ii na ĩla ĩtongoew'e nĩ Kelvin Kĩvala ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsye ũneenany'a na kĩsese kĩĩ, vala mavũthĩĩsya ũneeni wa atũi ma tũmota tũũ meiweta kana atũi aa methĩĩtwe meivũthĩĩsya ũtongoi ũũ na maithĩĩtwe maikwata mbau walany'o ũla wĩkĩtwe nĩ ene ivĩla ii. Chairman nĩ Kĩvala. Na twasya nĩ Kĩvala, ithyonthe twanendiwe. Kana mashabiki matharene? Mashabiki twesyu? Yu twasya, andũ ala angĩ mene kũthi kũu mĩtandaonĩ, na kũu ma TV-nĩ, ma media, nininĩ, redionĩ, makwasya kana mo mena syama syoo, na nĩmayũngĩte, na nĩmayũngĩte fulani fulani, na nĩmakwenda andũ. Asu nĩ andũ makwenda kũmũsya, na asu nĩ andũ makwenda kũmũmelya, na asu nĩ andũ makwenda kũmũvotosya, na menda kũmwosa ĩvinda ĩno ya siasa, na ĩvinda ya siasa yamina ũthela, methĩwa kamamũlekye theka, nũndũ menda maingĩve nguluvu, makwate mbesa, na mamina kũkwata mbesa, makumya katika nguluvu yenyu. Ala vaili mashabiki, vaili wome. Yu twasya, chairman nĩ Kĩvala, na ũsu nĩwe twĩsĩ nesa vyũ. Ona mũndũ ũngĩ ongama na amina kwasya kana we ti Kĩvala, twĩthĩa twĩsĩ nesa kana mũsu nĩ mũndũ ũkwenda kũvena. Thank you. Vena ripoti syĩkwasya kana chairman witũ Kevin ndaasakũwa na andũ ma bodaboda. Lakini nenda kwasya kana twĩ vaa twĩ Central constituency, Kevin nĩwe chairman wa bodaboda katika constituency ya Central. Twambata vano ĩũlũ kwa county, nĩwe ũũngamĩe machairman monthe ma Kitui County. Na wathi Mwingi, wathi Mũtomo, wathi Kitui Rural, wĩthĩa nĩmesĩ chairman woo nũũ. Kĩndũ kĩla ngwendaa kũneena kuhusu issue ya bodaboda, oyu chairman ũla twĩsĩ nĩ Kevin Kĩvala, ũsu nĩwe chairman wa county. Secretary nĩ Sosioni. Coordinator nĩ Peter. Kwoou ĩla mũkwĩsa kwĩw'a andũ angĩ o kũũ o kũũ, isu nĩ blocker. Na twenda kũtavya anasiasa kuma MCA mpaka vaa ĩũlũ. Embwa ve issue ũkwenda ũneena na bodaboda, ĩsĩla vala ve ovisi wa Kevin. Na waemanwa nau, ithyĩ twĩ naku. O ĩngĩ nĩmawetete makũlũlũmĩlya mũamũlo wa silikalĩ wa kũkita na ũwau wĩ mũisyo wa corona, maimenda atũi ma tũmota kwĩkĩĩthya kana akua moo nĩmethĩwa na maski no kana kũolanga kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ. Ngĩripota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ikundi ya kũtetea aki sya ene nthĩ ya Aki Africa nĩyaumanĩa kĩko kya ene nthĩ ma Likoni, kauntinĩ ya Mombasa, kũvithũkĩwa nĩ nguthu ya amũika vakuvĩ 40 na ala maneyovete na mĩio myai ya kaũ na kũmomĩsya. Ovisaa mũnene wa kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ ĩkundinĩ yĩĩ, Mathias Shipeta, nĩwamyenda silikalĩ yĩke ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu kya kĩnyamũ na kũmosea matambya mai ma kĩmĩao ala meũkwatĩkana na mavĩtyo. Angelina Musee na ĩ ngewa. Andũ atatũ katĩ wa ala kenda manavikie kũũmĩwa na kũtemangwa nĩ nguthu ya imwana 40 sub-kauntinĩ ya Likoni mũthenyanĩ wa kyumwa nĩmaendee na kũiitwa mayũmĩsye sivitalĩnĩ mũnene wa kĩsũanĩ kana Coast General Hospital. Atatũ aa nĩmaelesya ta manavithũkĩwe kavindanĩ kala manatwaĩsye mawĩa moo, vala maweta ta manavikie kũvenwa mbesa na simũ syoo. Mi hata sijaelewa mpaka saa hii. Kwa sababu yani walinivamia tu ghafla yani. Kwenye kona ndo wakaanza kutayari kunikatakata mapanga. Wachukua simu na pesa na viatu. Mkono, kuweka mkono ndo akapiga hapo na panga. Sasa ndo ile alivyonipiga, mi nikapata nafasi nikakimbia. Hao vijana walikuwa kama 40, maana walikuwa vijana wengi sana. Kĩkundi kya kũtetea haki sya mwene nthĩ kya Haki Africa nĩmaumanĩa kĩko kĩu, vala kĩenda silikalĩ ĩvikĩe kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana syĩko sya mũthemba ũsu ivikĩe kũoleka ndũanĩ. Mathias Chipeta nĩ avisa wa kũkitana na maũndũ ma mĩtũkĩ kĩkundinĩ kĩĩ kya Haki Africa. Kwanza, we want to condemn in the strongest terms possible this attack ambayo imefanyika kwa ndugu zetu. We want to call for action. Kama shirika la Haki Africa, tunaomba ya kwamba wale wote ambao wamehusika waweze kuwa arrested. We know kwamba ilikuwa ni vijana zaidi ya 40. We want to see action by the police. Nĩwaweta kana nguthu ĩsu ya imwana ta inavikie kũmavithũkĩa na kũmaumĩsya andũ kenda kwa kũmatemanga na ivanga. So we are seeing a trend in the number of youth gangs ambazo zimeingia, zinaanza kuterrorize wananchi, na ukiona hawa wamekuwa attacked, they were innocent Kenyans, walikuwa wanaenda dukani katika shughuli zao za kimaisha, na wakakutana na genge la watu ambao walikuwa wanakaa kambe ni masapota wa mpira, lakini in real sense hawakuwa masapota wa mpira, wakatoa mapanga na kuweza kuattack ndugu zetu. Kwĩanana na OCPD wa Likoni Joseph Karanja, nĩmaendee na kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu vala andũ thanthatũ katĩ wa asu kenda meekĩiwe mbĩnĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Director wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Kennedy Mashora, nĩwaũkũlya alimũ, athũkũmi ma masukulu na amanyĩw'a mavikĩe na ũsanzwa nzanzo ya corona ta nzĩa ĩmwe ya kwĩsianĩa na ũwau ũũ wĩ mũisyo. Kavindanĩ kau, Ndakĩtalĩ James Mbiu wa sivitalĩ ya kaunti nini ya Kibwezi nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ ma Makueni mose nzanzo ya corona kavindanĩ kaa ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kauntinĩ isu kwĩ matukũ 23 nginya 26. Twĩ ũmũnthĩ, mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Makueni me ngwatanĩo na mũvĩa wa kĩsomo silikalĩnĩ nene nĩmakũlya ene nthĩ onthe, na mũno mũno ekali ma Makueni kaunti, meyumĩlye sivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kũkwata nzanzo ya corona. Ũũ ũyũka ĩtina wa Makueni kũwetwa ũwau wa corona ta wongelekete mũno nthĩnĩ wa ndambũka yoo ya Kibwezi Sub-County Hospital. Ndakĩtalĩ Mbiu, na ũla nĩ mũũngamĩi wa sivitalĩ ũsu, nĩwakũlya ekali ma Makueni mavikĩe na ũkwata nzanzo ya corona nũndũ wa ũmbano ũla ũvanĩĩwe kwĩthĩwa Makueni kaunti wa silikalĩ sya mĩtiũko. Kwa oyu, nĩtwĩsĩ o mĩtũkĩ, kaunti ĩno ya Makueni nĩtũkwĩtha twĩna ĩla devolution conference, na kĩla kũmaanisha kana nĩkwĩtha kwĩna wingĩ wa andũ nthĩnĩ wa kaunti ĩno, nĩmetha maikala mahotelinĩ maitũ, maiĩ o kũu mĩkaawanĩ ĩla yĩ kũu kauntinĩ, na the situation ĩla yĩvo nĩ kwĩtha kwĩna capacity ya kwĩtha na aũũ aingĩ sivitalĩ, ala mena ũũ ũsu wa COVID. Na nĩtũũkũlya atũi maitũ ma mota, mateleva monthe, andũ ala maitũ maũthũkũma mahotelinĩ, meyumĩlye kwa wingĩ makwate nzanzo ĩno, nĩ kana twĩsianĩe na mũinyũ ũno. Lakini o ĩla tũendee na ũkwata nzanzo, nĩ ũseo kwĩsĩthya tũinolwa nĩ kũla social distancing, tũinolwa nĩ kũthamba moko na kũtũmĩa sanitizer na kwova kĩla kĩtambaa tũkĩta mask. Nake director wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Kennedy Mashora, nĩwathingĩlĩĩla alimũ na athũkũmi ma masukulu ta maĩle ũkwata nzanzo ya corona kwĩvĩtanga mũisyo wa kũkwatya amanyĩw'a ũwau wa corona. Na tũililikana mũsyaĩĩsya nĩ kana minista wa ũima wa mwĩĩ Mutahi Kagwe nũnakũlilye alimũ na athũkũmi ma masukulu mavikĩe na ũkwata nzanzo ĩno, vala ũnaisye syĩko sya wingĩ sya corona ta syendeeye na kwingĩva mũno. That the danger in schools is more to do with the teachers than to do with the students, because essentially what we have observed is that the students are essentially asymptomatic, and the problem becomes when they pass it on to the teachers. So hopefully the teachers will accept and agree that they all should be vaccinated. Workers in schools, workers in primary schools, secondary schools, and elsewhere should also be vaccinated. And they are frontline workers, and we have considered them as such. So in terms of vaccination, there is no shortage of vaccination for teachers. Let me just make it clear. There is no shortage of vaccination for teachers and other school workers. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashauri walimu wakuu wa secondary schools na walimu wao, walimu wakuu wa primary schools na walimu wao, wajipange, wakuje kwa hospitali ya Amref Kibwezi au Mtito Andei Hospital au Machinery, Kambu, wapatiwe chanjo. Na serikali imetoa amri ya kwamba walimu na wafanyikazi wa serikali wale ambao watakuwa hawatapata chanjo ikifika tarehe 23, huenda wakachukuliwa hatua ya kinidhamu. Hiyo inanifanya niwaombe walimu wote wa primary na secondary, walimu wakuu, mjaribu juu chini, muhakikishe ya kwamba ikifika tarehe 23 mumeingia katika hizo hospitali nimesema, Amref Kibwezi hapa town, Kambu na Mtito Andei, mupate chanjo. Daktari James Mbiu nĩwakũlya ekali ma Makueni meyumĩlye kwa namba nene kũvikĩa na ũkwata nzanzo ya corona. Na yu nzanzo ĩno nĩtũũnengana kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 kwakya nginya saa 11, na nĩtũkũlya andũ maitũ maumĩle kwa wingĩ nĩ kana makwate nzanzo ĩno na maisiana mũinyũ ũno wa corona. Ĩla twamina ũsanza kĩlungu kya 70% na kwambata, nĩtũkwataa ĩla ĩtawa herd immunity. Ũthĩsa ala anini matanavikĩwa namo nĩmatonya ũtetheka, maikakwate marathi ma mũinyũ wa corona. Na nĩtũendee na ũkwatĩanĩa na Ministry ya Education kwĩsĩla kwa Sub-County Director of Education, tũendee na ũkwatĩanĩa na the security sector, na nĩtwonete pena a lot of improvement na uptake ya vaccination. Katika kila shule tumeweka maji na sabuni ya kuoga mkono kwa gate, na kwa kila darasa, kila darasa liko na maji na sabuni ya kuosha mkono. Hakuna mtoto ambaye anaingia shuleni bila mask kwa gate, na hakuna mtoto anaingia kwa darasa kufundishwa bila mask, na hakuna mwalimu anaingia darasani kufundisha bila mask. Watoto hatuwaruhusu kusalimiana kwa mikono, ni kusalimiana kwa umbali. Na tumehakikisha ya kwamba mazingira katika shule zetu yako clean, ili hao watoto wanapoendelea kukaa shuleni wasipate corona na isiambukie wengine kwa haraka. Mũsyaĩĩsya, nĩtũkwata ũthũmũo ũngĩ mũnini, na ĩndĩ tĩsyokethya o mĩtũkĩ tũendee na vilingi witũ wa maũvoo. Ekai tũkwate ũtandĩthya. Mbivilia, ndeto ya Ngai, Osea kĩlungu kya 4 mũsoa wa 6 yĩasya, "Andũ makwa meaa nĩ kwa ũmanyi." Thĩna mũnene nĩ thĩna mũtetheku nusu. Na nĩkyo kĩtumi tũkie twete ilĩko sitũ na mosũanĩo maitũ vamwe nũndũ waku. Twĩ vaa nũndũ waku. Kwatanĩa nakwa, Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ saa 2:30 sya mawĩoo, nĩ kenda tũthuthany'e ũndũ tũtonya kwaĩlya mĩkalĩle yitũ mĩsyĩnĩ na ta mbaĩ ya Mũkamba. Vaa Mũtongoi TV. Ũkai tũneenany'e. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwete mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o, tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nĩtũndetheesye nũndũ nengĩ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, ũte wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndese loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩkũĩve yakĩ? Kethĩwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩĩ ko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Hata rumba. Rumba unapata. Mtu akitaka Lingala. Akitaka Lingala, pia atapata. Kanyimbo za kanisa. Wapi mikono? Mikono! Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Safaricom. Mũsyaĩĩsya nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na maũvoo maitũ. Kavindanĩ kaa, thano ũendeeye na kũlika Ũkambanĩ, na mwoo wa lĩu ũkalika. Mũtumĩa ũmwe kuma Mũlũndi, Kitui kya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩwĩyũmbanĩtye kũsũngĩa vata ũũ wa lĩu na kũketha ilovia kauta. Mũtĩsya Mũnyoki avandĩte mbemba na mboso, na aketha aleaa kũita, na yu nĩwĩyũmbanĩtye kũitwaa sokonĩ mũnyao waingĩva nĩ kenda ate kwa thooa mũseo. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Kavindanĩ kaa aingĩ ma aĩmi mate na wĩkwatyo wa mbua, na mũno mũno mwainĩ ũũ, na ũla aingĩ moo mawĩtaa thano, yu kĩsionĩ kya Mũlũndĩ kĩla kĩ Kitui kya Katĩ, Mũtĩsya Mũnyoki nĩwambĩĩsye nĩma ya kũvanda mbemba na mboso, na ila ũvangĩte kũthoosya kwĩ mwainĩ wa 10, no kana kwĩyũkĩlya kĩ-mwĩkalĩle. Nĩnĩmaa syĩndũ, variety ya syĩndũ, lakini kwa oyu nĩmĩte mboso sya kũng'ithya na mbemba sya kũng'ithya na maiũ. Na nĩendee na kũkũna mĩembe yakwa ndawa nũndũ nĩona mĩembe. Nĩnĩvandaa tumbako na nĩnayo, nĩniĩte store, ĩ ready kũthi market. Mboso nĩsyo ndaatata. Actually, ĩno ya mboso nĩ trial. Nĩ trial, nĩnenda o kũmanya kana mboso no ĩsove. Lakini noona nũndũ no nĩkũlaa, vai kĩndũ kĩsiĩĩa kwĩka atĩ no kũsova. Ĩĩ ya kũvanda mboso nĩyo ya mbee, lakini nĩthĩĩtwe ngĩvanda mbemba na ngĩvanda tumbako. Mũnyoki aiweta ta watethekie ĩtina wa kwĩnza ndovoi mũũndanĩ kwake. Aiweta kana mwoo wa kĩw'ũ kwake ti thĩna mũnene, na nĩkyo wambĩĩsye nĩma ĩĩ ya mbemba na mboso, kĩndũ kĩla aĩmi aingĩ maemetwe nĩkyo ta kũng'ithya mbemba na mboso ila syĩ mũũndanĩ. Ndibelieveaa kana Ũkamba kũĩ kĩw'ũ. Wona mũndũ ũkwasya kana Ũkamba kũĩ kĩw'ũ nĩ mũndũ waendie o sehemu ĩmwe na aendie thano ĩvinda ĩla kũte na mbua. Especially Kitui Central, ti vandũ va kwasya vaĩ kĩw'ũ. Ĩvinda ĩla nendie kĩw'ũ, nendie kwa agriculture, na mambathĩĩa nĩthi kwa Amref, nĩ kana nũkothimwa kĩw'ũ, na noosa mũndũ wa kĩw'ũ, oka anzimĩa kĩw'ũ, na ambĩa nĩnze. Na actually nĩthĩĩtwe ngĩnza deep, lakini ĩla manzimĩe na vala no mambonisye, nenza na nakwata futi 20, na kĩw'ũ nĩ sufficient kĩithelaa. No kĩng'ithye my 2 acres, ũkethĩa na kĩinathela. Kũu kĩw'ũ kyo kĩvo, na vangĩ na vangĩ no nĩnze. Kitui Central vai thĩna wa kĩw'ũ mũno. Kĩla kĩvo nĩ resources sya kũharvest kĩw'ũ kyu nĩkyo kĩ thĩna. Nengwe andũ ala maĩmaa, aĩmi manengwe support mbĩanu nĩ kũĩma mũno. Yu, ta kwa bahati ngesa kũhappen kũkomana na andũ ta ala maseũvasya ndawa, kambuni ila iseũvasya ndawa. Actually, yu na manenge enough ndawa na manenge enough advice. Nĩwĩsĩ education is important. Makoka manzomethya na mani provide na kĩla matonya kũni provide nakyo na mani advise-ĩte, then aika no nĩke nesanga. Mũĩmi ũno aiweta kana kũndũ kwa kũkethea kĩw'ũ takw'o kũmũnengae thĩna, na yu kethĩa no atetheke na matangi manene no kũtwaĩsya nĩma ĩno yake na mbee. Mũtĩsya ekũlya maovisa ma ũĩmi kuma mũsyĩnĩ wa Kĩtui mamũtetheesye na kũkitana na tũmĩtutu, na mũno mũno tũla tũendee na kwananga lĩu wake. Nĩ sya kũthoosya, of course, nũndũ siyĩka sikathela, nĩ sya kũta. Syamina kuma, sikengetwa andũ ala makomboaa moke move syonthe at one time. Na mbemba ngĩtũla nĩtwae market. Nũndũ mbemba sya kũu Kĩtui sya Ũkamba, ndũikombeanĩsya na sya Kĩtui. Sya kũu syĩthĩaa syĩ na kasukalĩ kawetawa as compared to ila ingĩ syumaa nza. Kũu sikeka kũtewa. Na yu oyu vo andũ mongũlya kana nĩsyavikie mathooa. Lakini yu wĩthĩa mũndũ na ĩngĩ ndaaũka akona, nĩkyo kũmũtavya kana nĩna mbemba, it is impossible. Lakini syo nĩ sya kũta. Ya Kĩtui yu nĩkũmbĩw'a, nũndũ ninyie ngethĩa nĩ ĩũlũ, ninyie ngethĩa mwĩ Kariũki wa Kĩtui. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngusanĩsyo no siendee ũkũsĩĩwa katĩ wa president wa nzama ya mawokili LSK Nelson Havi na ovisaa mũnene wa nzama ĩsu Mercy Wambua kumanwa na nũũ ũla waĩle ũvika maovisinĩ manene ma LSK mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa nzama ĩsu kwendekethya athũkũmi mathũkũmĩe kuma mĩsyĩnĩ. Kwĩanana na Mwandu Wambua nĩ kana ve nguthu ya nzangili ila syĩkomboetwe na kũvika maovisinĩ ma nzama ĩsu saa 11 wa kĩoko kũvĩndũa pasi sya mĩomo, ũndũ ũla waleanwa naw'o nĩ Havi. Mwaka ena maũvoo kwa wĩthĩanu. Ũthũkũmi kyamanĩ kya mawokili kya LSK ũmũnthĩ nĩwavalana vyũ ĩtina wa ngalĩko ilĩ, ĩmwe ĩla ĩtongoew'e nĩ President Nelson Havi na ĩngĩ ĩla yĩkũkwata mbau ovisaa mũnene Mercy Kalondu Wambua kũkomanĩa myakonĩ mĩnene ya kyama kĩĩ na kwambĩĩsya ngusanĩsyo sya nũũ ũla waĩle nĩ kwĩthĩwa aithũkũmĩa maovisinĩ manene, ũndũ ũla watwaĩwe methonĩ ma maovisa ma volisi. Kwĩanana na ovisaa mũnene Mercy Wambua nĩ kana ona ĩtina wa nzama nene ya kyama kĩĩ kũvĩtũkĩthya wĩw'ano wa maovisa onthe kũthũkũmĩa kuma mĩsyĩ, andũ ana ala meĩtũmĩtwe nĩ President Havi mavikie maovisinĩ aa mwendo wa kĩoko mena mĩvango yoo ya kĩmbithĩ ya kũvunzya mĩomo ya ngei nene na ya maovisi ma kyama kĩĩ no kana kũtwaĩĩsya maũndũ mana ma kũmũuna President Havi e weka. Kwĩanana na maũvoo ala tũtaviwe nĩ ovisaa ũmwe wa ngalĩko ya Havi ũla ũtanenda kũwetwa, nĩmo matwaĩĩsye ĩvango yĩĩ na mavĩndũie ivulĩ sya maovisi onthe, ĩndĩ kĩla kĩvikĩĩe kũlea kwĩanĩĩa nĩ kũvĩndũa mĩtambo ya mĩkũmũkanĩlye na internet, no kana kũkwata nzeve ya ũtongoi vyũ kyamanĩ kĩĩ, ĩtina wa kwĩthwa vatei na mwaki wa sitima myakonĩ ĩĩ. Mĩomo nĩvunzangiw'e, na tũyĩsĩ kana ve syĩndũ syosiwe, kana vai syĩndũ syĩnesa kwoswa, lakini mĩomo nĩvunzangiw'e, na twĩ understand ve andũ bado mevingĩe vau nthĩnĩ. Namakũlya wĩoo naaũ, mambĩie kana maetiwe nĩ President of the Law Society of Kenya, Mister Nelson Nandai Havi, na namakũlya maleile ũka mũthenya nĩkĩ, nũndũ andũ mokaa mũthenya, kwĩ andũ meũka ũtukũ nĩkĩ na maivunzyavunzya mĩomo, na nĩmesĩ nesa kana kũi stima na kũi na power, nũndũ stima na power syĩvĩĩtwe. Kwoou yu kwĩ a very great risk ya security vaa wĩoo. Kwĩanana na Mercy Wambua, mathĩna kyamanĩ kĩĩ methĩĩtwe nĩ atongoi amwe kũlea kũnenga maovisa ala angĩ ndaĩa kwa kũtũmĩa ũthũkũmi wa kĩthoi, na nĩ ũndũ ũla walea kũmanthĩwa ũsũngĩo wa kũtw'a nĩvatonyeka ũkaendeea kwa ĩvinda yĩasa. Havi nake ayĩtetea nĩwaweta kana mathĩna ala mekũmbĩlĩte LSK maumanĩtwe nĩ silikalĩ kwĩthĩwa yĩlikĩlĩĩla ũthũkũmi wake. Ĩĩ, nĩ ovisinĩ, na mũkusanĩo wambĩĩie last year vandũ October, November. Na ĩla waetie, Nelson Havi waetie charges sya numwa ovisinĩ, na na respond na nekala hearing council kenda out of 13. Masya nĩsyoke wĩanĩ, vaikona kĩndũ nekĩte kĩthũku, lakini Havi alea kwĩthukĩĩsya kyu, avanga nũndũ na nĩwe ũkwasya ũndũ ũkwasya. Na sheria ya Law Society of Kenya yasasya kana decision sya council simekeawa nĩ majority. Kwoou decision ya council, mamina ũmbĩa syoka wĩanĩ, nasyokie wĩanĩ. Na nasyoka wĩanĩ ambĩĩa kũnzumbũa, kũmbingĩa mĩomo. O hii wĩkanĩtye yu, kũmbingĩa mũomo, kwambĩĩa kumya ivulĩ, na kũndũngya ovisinĩ. Nakyo kyatumie nĩthi kotinĩ nĩ kana asiĩĩwe aeke kũnzumbũa. Na nathi kotinĩ nanengiwe order sya asiĩĩwa aewa aeke kũnzumbũa. Lakini aendeea, na aendeea, nĩkyo kĩtumi nĩfailĩte application ya contempt, nũndũ ndeũ respect court orders. Under our leadership, the Law Society has been very vocal to check on the excesses of the government. It has been on the forefront of ensuring that the human rights record in Kenya is upheld. And more recently, you are aware, we played a big role in ensuring that the BBI bill did not see the light of day through the court process. These, amongst many other grounds, explain why we strongly believe that the government is determined to ensure that we are not able to serve, to ensure that we do not conduct a forensic audit, to saddle us with employees who are spies and agents of the state. It's that simple. Havi na Mercy Wambua methĩĩtwe matekwĩw'ana ona vanini kuma mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu. Me elĩ nĩmanatwaanie kotinĩ mwaĩnĩ mũvĩtu ĩkoaninĩ yĩla Mercy Wambua ũkũweta Havi aĩ na ĩvango ya kũmũkũna kavindanĩ ka ũmbano wa amemba ma nzama nene ya LSK. Yu nĩvatonyeka nduuthĩ na ngwambaithi ũmũnthĩ. Yu nĩvatonyeka nduuthĩ na ngwambaithi sya ũmũnthĩ ikavika myakonĩ ya koti, ethĩwa ngalĩko ya ovisaa mũnene Mercy Wambua yĩthĩwa yĩisoma ũndũ ũũ ta ĩvango ya kũlikĩlĩĩla ũtw'ĩo wa koti. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ona ĩtina wa mũvĩa wa kĩsomo kumya mwolooto wa kũema kũandĩkĩthw'a na kwambĩĩsw'a kwa sukulu imbya sya mũsingi na sya sekondalĩ kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ, mwandĩki wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ Gabriel Kisilu nĩwaumya wĩto kũla kwĩ silikalĩ kũleelya mũsivi ũũ, aiweta ve amanyĩw'a malasimĩkaa kũtambũka kũasa kũmantha kĩsomo, kĩndũ na kĩla kĩtonya kũvetangwa kwa kwambĩĩsw'a kwa masukulu vakuvĩ na amanyĩw'a aa. Aineena ĩtina wa mũvingo wa sukulu wa imbya wa sekondalĩ wa Matinga, ũla wĩ kĩsionĩ kya Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, sukulu na ũla wosie amanyĩw'a mbee wa 40 ma Form 1, Gabriel Kisilu nĩwaweta ta meendeea kũsukumĩĩa kũandĩkĩthw'a kwa masukulu ma imbya, ũũ wa Matinga wĩ ũmwe nĩ kana amanyĩw'a ala matambũkaa kũasa mathyũmũw'e, na mũvĩa wa kũmaandĩka alimũ wa TSC ũyĩandĩka alimũ masukulunĩ aa, aiweta kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũkĩlya kĩsomo na kũkĩlya isio kĩmaendeeo. Tumeona kuna challenges in this school. Tumeona hawana walimu. Leo nimeona walimu wanne, na it means there is a challenge, na tutaongea na the ministry tuone vile tunaweza kuregister hii shule so that we can get TSC teachers to support. Hii shule mmefanya vizuri kwanza, kwa sababu ile resources ingeenda mbali outside our sub county, our county, hiyo resources imerudi hapa hapa kwa Matinga kwenu. Kavindanĩ kau nĩwakũlya anene ma masukulu kũkwata mbau masukulu ala mekwambĩĩsya nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata kĩsomo kyaĩlu ta amanyĩw'a ala angĩ. Tunaomba the head teacher mobilize the wale wanafunzi ambao wamesomea hapa ambao wako mbali, they can also sometimes give a free service, especially during weekend and also advice. We also ask for mobilization of the books, textbooks at this time, and especially the neighboring secondary schools. You can even benchmark at those schools so that your kids can be uplifted. Ũla ũkwatĩĩe ta mũnene wa sukulu kwambĩĩsya wa sekondalĩ wa Matinga kwa kavinda, Joseph Mathuku, nake nĩwendaa ene ianda onthe ma kĩsomo kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na masukulu ala mekwambĩĩsya. Aiweta mavinda maingĩ masukulu aa nĩmo maandĩkĩthasya maũsũngĩo maseo. Tume team up na leo tumeona shule imefunguliwa. Leo tunashukuru na tunatarajia kwamba shule imeanza, na baada ya miaka 4 tũkatwaa syana university syĩna grade syoo. Nũndũ nĩtwosie syana nzeo, na kana kala ka mbee, marks mayo nĩ kena 329. Kwa hivyo tuko na good students who are capable of doing good. MCA wa ward ya Kĩkũmbũlyũ ya Ĩtheo Jets Kalunda aineena kavindanĩ kau nĩwaweta kwona amanyĩw'a maithamaa kwa kũtambũka mĩendo mĩasa maimantha kĩsomo nĩkyo kyothotheeie kwambĩĩsw'a kwa sukulu ũũ wa Imbya kĩsionĩ kĩĩ, ayenda asyai kũkumbatĩalya sukulu ta ii isionĩ sya ndũanĩ. Matinga, catchment ĩsu yĩthĩĩtwe yĩ nene mũno, no kwĩthĩwa syana syendaa sukulu kũndũ kũasa, kĩlomita ta 8, ĩngĩ 10, ĩngĩ 15. Wasya ta kũthi Mĩkũyũnĩ nĩ kĩlomita 10 na kĩndũ, the same kũthi Kalungu, kũthi Nthongonĩ, kũthi Kyangithwa, kũthi Kyũmanĩ, na kũla kũngĩ. Kwoou tone nũseo wĩthĩwe syana sitũ ila sya day school syũnũa mũno kũthi sukulu syĩ kũasa na kĩsomo no the same. Amwe ma atongoi ma Ũkamba mayenda ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko ũla ũvanĩĩwe kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ungu wa syumwa ilĩ syũkĩte kũthamĩĩsw'a, maiteta kana nũkwothethea kũnyaĩĩka kwa ũwau wa COVID-19. MCA ũũ nĩwenda atongoi aa maeke kũnenga gavana wa kaunti, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, ĩvinda yũmũ, aiweta ti wovanĩĩa mbũmbano ii. Decision ya kũmanya nũũ ũla ũkaa make sure nĩyooka Makueni, ti ya Professor Kĩvũtha Kĩbwana, gavana Makueni e weka, nũvo wa Council of Governors, Ministry ya Devolution, na pia Presidency ya Kenya, kũmaanisha kana mo mwene nĩmakwĩka research ĩla yaĩlĩte kũmanyĩka kana andũ makakwatwa nĩ corona mbingĩ, kana andũ makesuĩa na corona na makekwa vaccination syaanĩĩte tivika mũthenya ũsu wa devolution conference. Na wethĩwa ve ũndũ ĩtonya kũchenjiwa, na wethĩwa ndĩchenjiwa, ithyĩ nĩtũũthi ũnengane respect kwa decision ila syũthi kwĩkĩwa. Vilingi wa maũvoo kuma Kĩbwezi, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Kivu wa kĩvalo kya Tala Francis Mũlinge, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkitana na ũtui na ũthoosya wa nzovi ila mbatane kĩsionĩ kĩĩ. Ũneeni ũũ waũka ĩtina wa nzeke kana ve mũtumĩa ũmwe ũtiiwe nĩ thayũ aendeeye kũthenga nzovi ii mbatane masaanĩ ma ũtukũ. Boni Mũtisya ena maũvoo. Ũsya na ũtui wa nzovi mbatane mũthemba wa kyang'a vamwe na nzovi ila ingĩ sya makavo nũendee na kwongeleka isionĩ imwe sya Matũngũlũ, o vala mũndũ ũmwe mũtiwe nĩ thayũ masaanĩ ma wĩoo aendee na ũnywa nzovi ĩno mũsyĩnĩ wa Tala. Kivu wa kĩsio kĩĩ Francis Mũlinge aĩkĩĩthya kĩko kĩĩ nĩwasya kana nĩmekũendeea na ũsimana na ala meũthoosya nzovi ĩno na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao. Nakwata ripoti ya kana ve mũndũ wetha akw'ĩĩa nza wa kĩlavu kĩmwe vaa Tala, lelũ wa kuma Tala kũthi na Thika, vaa mbee wa Broadways. Na ĩla namanya kĩu, nĩnakũnĩwa asikalĩ, na nĩmooka, na nĩmoosa ũmwe, na matwaa Kangundo mochari. Na nĩnamanya kana ve maũkĩ meũseũvw'a matekũelea, na maitonya ĩtha mekĩĩtwe syĩndũ nthũku, meũnyuwa vaa mũsyĩnĩ ũũ wa Tala. Na ve syang'aa iũtewa, kyang'aa kĩkũuwa Ngomenĩ. Na nĩngĩ tĩendee na ũmantha ũndũ tĩĩka nĩ kenda kyang'aa kyu kĩthele. Na ũkĩ ũsu ũnyuwa Tala ũtekũelea wĩseũvĩw'a va ũthele. O ĩngĩ Mũlinge nĩwasya kana ala meũvingũa ilavu masaa ma mũthenya nĩmeũthi ũvathũkany'u na mĩao, namo maindĩĩa kwosewa matambya metangu nĩ kana methĩwe mayatĩĩa mĩao ĩla yalanĩtw'e ya ũthoosya wa nzovi. Nũndũ o na mbaa syĩtw'ĩkana syĩvingũwa kwakya tene, na iikũatĩĩa mĩao ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ. Kwoou nĩtĩendeea na ĩkĩa bidii, nĩ kenda andũ ala meũvingũa mbaa masaa ala mataĩlĩte, o namo tĩkwate. Naku kũũseũvĩw'a mbũkĩ isu, o nakw'o nĩtĩũmantha ũndũ tĩũikw'a, nĩ kenda tĩmine kĩu andũ maitũ maeke ũthela. Amwe ma ene nthĩ maikũlya maolangĩlwe ũthoosya ũũ wa nzovi, na etha nĩvekũemelwa mo nĩmekwĩyosea matambya ta ene nthĩ. Kwoou tĩkũlya ũkĩ ũla ũnyuwa vaa Tala, kana ũla ũendee kũu ĩtina nduka kyaũ, wĩthĩa kĩla vandũ wathi ĩ kyang'aa kĩthei. Tĩkũlya ũvoo wa kyang'aa kĩĩ kyũke kĩminwe, nũndũ vaa twĩ na chief, twĩ na sub chief, twĩ na andũ meĩtwa village elder, na andũ asu ĩmaĩle ũtũminĩa ũkĩ ũla ũtewa va, na ethĩwa kĩ waemie, tĩitavw'a ithyĩ ta raia, tũkĩle twose ũndũ vatonyekana ĩtĩũmina ũkĩ twanewa mwanya, tĩeke ũaĩwa syana, na andũ mayenda mbesa. Ũnywi wa nzovi nũikathĩte mũno isionĩ sya Matũngũlũ, o vamwe na mĩsyĩ mĩnini ĩla ĩthengeanĩte na mũsyĩnĩ wa Tala, na yu ene nthĩ mena woo mwingĩ kwĩthĩwa mayasya endwa moo, na menda ũkũna mũngũ ũnywi wa nzovi. Naĩ tũlũvũ tũũtuma syana sitũ ikw'a, tũlũvũ twĩ tũvingwa tũiũtwenda. Ithyĩ aka tũinyusaa, na syana sitũ syalikile ũkĩnĩ, na syakaũminĩwa kw'o. Nĩkw'o. Mũtongoi TV kuma mũsyĩnĩ wa Tala, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Aĩmi nĩmakũlya mbunge nene ĩkunĩkĩle mũtalatala wa kũlea kũtũmĩa ndawa imwe sya mũũndanĩ ũla ũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ ngwatanĩo ya Ũlaya na ũla itambĩte kũtũmĩka vaa Kenya. Ngwatanĩo ii itongoew'e nĩ Route to Food syandĩkĩie mbunge kwĩsĩla nzamanĩ ya ũima wa mwĩĩ iyenda mũtalatala wa kũkũna mũũngũ syĩndũ syonthe sya nĩma ila ikũnĩtwe mũũngũ Ũlaya ikunĩkĩlwe itanamba kũtũmĩka vaa Kenya. Find that before Let me give you the position. Meat, because if it's in terms of packaging, they are above. And so you see, that is, I can meet. We have institutions that have been put up by our government, and one of them is the Pest Control Products Board that is mandated to ensure that whatever crop protection product that goes out into the market has gone through the due process. They have done all the risk assessment, and therefore, by the time it's released into the market, it is already confirmed that the human population, the animal population, and the environment is not going to be affected by the use of that particular product. And therefore, all we are asking is that let's consult on this before the parliament can make a final decision on this. Let's have more consultations. Let's do more due diligence to ensure that indeed whatever we want to eliminate from the market has been studied and it has been proven to have a negative impact. If this ban is going to be effected the way it is, from the potato perspective, the farmers that we are having, more than 1 million farmers who are small-scale growers, doing less than 5 acres. So we are going to affect them in their production. Then number two, we are looking at the economy. The potato sector contributes more than 50 billion to the economy, so that is also going to be affected. And also on the economy perspective, the potato sector, it engages about 3.5 million people, either directly or indirectly. So we are also looking at all these people who are earning something from this subsector, they are going to be affected. The world population, particularly in Africa, is rising by day, and yet the arable land available for food production is becoming smaller by day. And therefore, the need for innovation, the need for science, and the need for consultation, and the need of ensuring that whatever we do, the processes must be very well guided by science and by the right policies. I know that those who are outside the agricultural space may not understand the crisis that looms in case the current proposal in Parliament of banning the 262 molecules takes effect. And for this reason, therefore, I will want to make it clear that we are currently facing a challenge of invasion of different pests that are alien to this country and that are detrimental to the agricultural sector. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mwĩso wa vilingi witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndiũtia mokonĩ make Jacqueline Mbina kĩlungunĩ kya Tũneenanie. Tũkomane saa 3:30 syavika. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua.